khat hi crore 1 in hung kichole, ipi nati diu em? Nangho hi katahsan ji lou nahi. Delhi lama kache nung teng uleh, hiche hatna nei uving kate, kakiphinna diu Jantar Mantar a ho, ho che a government ja theina dinga kiphinna thei, lungthim kanna doh, kanna thei thilpeh hihen, tin nachunga kipa thu kasei nahi. TAYC Pathen in phatthei boh hen, machal hen. Tuhin, khulanga eikitol masang uvin slogan neokhat ana sam ute o. Mipi hon ihet diu chu, tulai tah hi separate administration idel jing lai tah uva hi, i leader ho abang khat khat hi, i galmi teu, ei gal teu, ei dou teu ho koma gavah lut nom nalai u, akhopiu lailung tah um assembly a khu member hi nom nalai u, ministerial berth chan nom nalai u, deputy CM post chan nalai, nom nalai u ahi. Hiche chu popular government na, suspension, suspended animation. Hiche chu chomkhat bou government hi animate, inanimated, ahilouleh suspension a um maimai ahin, chomkhat jou tengle amaho dei government chu ahin phon kit thotho diu, suspension chu kiladoh ding ahi. Hiche government formation hung umdan pa chu popular government kiti ahi. Tu Biren himai thei, ahi jongle eiho lah a lungholna a deputy CM khat hung chang kit thei, ministerial berth jong hung tam chang thei ahi. Ama ahilou jongle adang khat minister, chief minister hung hi ding, ama noiya chu lungholna a eiho, tua i leader ho, separate administration ana phongdoh a tua kihetmosa ho hi, amaho hi hung hi kit diu ahi. Hichu popular government ahi. Hia chu slogan isap diu, popular government kati ding le, no, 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 thum vei isap diu ahi na. Tua chu hiche ho douna dinga alternative ahoipen chu ipi ham atile, People's Movement na. Hia chu People's Movement kati ding le, yes, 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 thum vei isap diu ahi a. Nakigon tauvam? Popular government kati ding le, no, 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 nati diu ahi na. Lampia hung jing lai ho, student ho hen lang, mipi, japi, achi le vale ho, anche meche cho ho, bazar kai ho, lungset tah in hung jao pauvin lang, separate administration kati ti vetsahna in hiche slogan sam dingin kahin tem uvin ahi. Ana sam tau hite. Popular government! Popular government! Khut jita o. Popular government! Popular government! Popular government! People's movement! Yes, yes, yes! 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 Ikinep nau kati le nahon mipi nati u cha. Ikinep nau! Ikinep nau! Ikinep nau! Mipi! Ikinep nau! Ikinep nau kati le People's Movement na. Ikinep nau! Ikinep nau! Ikinep nau! Ikinep nau! Tua hi popular government kati le, kadei pouve na. Lungset tah in achi le vale ho, nei hung join pi uvin lang. Ibon chakeva separate administration dalkhom ihiuvin, chomkhat cha jong le hung lut pauvin lang. Kadei pouve popular government, kadei uve People's Movement tin, kilungto tah in separate administration dalnan ana samkhom u hite. Tuin ana sam kit u hitin, popular government kati le kadei pouve nati diu ahi o. Aban le People's Movement kati le kadei uve na. Kah la la chu kilang le diu, ken khat lang kan sei kit in, nahon khat lang nasei kit diu ahi o. Tua popular government, nahon kadei pouve. Popular government! Popular government! Popular government! Popular government! People's People's Movement! People's Movement! People's Movement! People's Movement! People's Movement! Tulai tah hi, jingla thai hal Guwahati a, representative of MLA minister, ka kihou diu hi. Nui tao, nui tao, na khat pe na ka tao tao lu. Sa lou diu ham ti ka kihou diu hi. Ache u jong lunglhai umlou nalai sen hi. Akihou u jong le, gam hoi tah, gam len tah inei u hi la. In len tah tah inei u hi la. Community hall len tah tah inei u hi la. Sound system hoi tah tah inei u hi la. Ibola chu sum le pai lut lut a Guwahati a ga kihou ham. Himanta Biswa Sarma, Assam CM pa lunghol ngai ngai ham. Lunghol ngai ngai ham. Ahile BJP North East in charge pa Sambit Patra, Sambit Patra chu pa min kai jing ken chief hin te ho dinga mi chief tai chu pa hi. Phalou hel hi Sambit Patra hi. Oh. Sambit Patra lunghol ngai ham. Sambit Patra BJP North East in charge pa lungholna a Guwahati lang langa sum lut lut a ga kihou khel khel ngai ham. Ahilou le CM Biren Singh loi phapen pa Assam CM Himanta Biswa Sarma lungholna a Guwahati langa ga kihou khel khel ngai ham. Ahilou le, eiho mihem, mipi ho het thei lou, hidden agenda ipi um ham. Ibola chu hidden agenda chu na mipi koma na sel nalai u ham. Na lhengdoh ho chu mipi hilou ham. Na jachat lou ham, representative ho. Minister MLA ho na jachat lou ham. Ipi na sel gon ham. Keiho vote na gei u hilou ham. Hidden agenda ibola sum lut a Guwahati a na che u ham. Tuibong a hall inei lou ham. New Lamka langa hall inei lou ham. Chandel langa hall inei lou ham. Tengnoupal a hall inei lou ham. Kanggui a community hall inei lou ham. Ahile ibola MLA minister SOO KZC Guwahati a sum lut lut na meeting na ga bol u ham. CM Assam Himanta Biswa Sarma ichan bol theina nei a amaho lung na hol u ham. North East in charge BJP pa Sambit Patra amaho lungholna a sum lut lut na Guwahati a meeting ga nei khel khel ngai ham. Na meeting neina diu jong popular government form na ding ahin, yes iti diu ham, no iti diu ham ti meeting ahi. Hiche kisan jeng jong chu kihou khel sel sel ngai lou a reject bol jing thei thil ahi. Ibola chu kihou khel, kihou khom khel khel angai na tiu ham. Kihou khom ding, sei khom ding na dei uva ahile, mipi na vote mipi ho lai a um hi la, ibola Guwahati a na che u ham. Ahile, i gam u a safe poi, a secure poi na ti uva, gam dalha mi gam a meeting na ga bol uva ahile, na dalha mipi te, election a vote na pe te, nu nao chapang ho, hoilang a su hen, hoilang geu hen na ti uva chu keiho nei dalha uva, nanghon, a safe e, a secure e na ti nau, Guwahati mun a chu na che u ham. Kigel pha uve, na jachat lou ham ka tiu ahi. Mipi ho hin, kan thanei nau, ka hin chet pan diu hitai. Mipi kilungneo talou ding, mipi in ka right u kihet, ka kihet diu hitan ahi. Mipi in 2027 a hi, ka vote u na kipe talou diu ahi. Mipi ho na vote khat hoi crore khat in hung kichole, ipi na ti diu em? Nangho hoi ka tahsan ji lou na hi. Ka tahsan diu ham? Ka vote crore khat hijongle 2027 le ka pe ta le ting na tiu na, na khodam tiu. Ta ta chu na. Ahile, na in in hung khalai lang hen lang tua. MLA minister hi ven lang intending kisa ho hijongle, guhthim in nahin pe le, ka insunga koima in bani mu lou tin nakisan dem? Keiho hin nahin mu hih jongleng u, ahilou le leader ho namu jong, namu hih jongleu, koi ham namu chu? Pathen in ivon u hi, mihem hina uva manlu tah isempeh u hi. Mihem hi achanga hing thei pon, amaho kivekol dinga administration atol ahi. Hiche na dinga chu kivaihomna dinga mihem hi ama ama vote manlu tah pe hena. Hiche chu ikijoh uva ahile Pathen lunglhai louna ahi. Tuchana ikijoh son jeh uva, MLA minister phalou tamtah ikilhen doh hi. Akah la apha ahoi aum nai. Amaho jal a chu tuchan chan ihin nei, ihin thei nau ichan ham khat aume. Ahinla 99.9 kiti le kisei khel lou ding. Amaho jal a genthei ithoh hi. Amaho jal a kitao henlang hile, igam boundary u kisoh intin, i revenue u kisoh intin, boundary, police boundary kisoh intin, forest hi kisoh intin, i district u kisoh intin, igam u kisoh ding ahi. Eiho hetlou kah a gam ana kijoh chai kei u hina. Hia chu i minister u, MLA u, i representative u hi, representative jong kati nom lou hi. Representative kiti khat chu democracy a chu mipi jouse hi dan semna in bu khat na aum thei lou jeh a chu i right u hi half kipe a, ka thalheng in thu dan kasem in chen kati ahi na. Amaho chun eiho dei banga, eiho sol banga abol talou jeh uva, tua genthei ithoh hi. Geltoh chet leu chun ki-oimo um ji lou hi. Nang le kei idonmo jeh a, minister, MLA, representative phalou khat ikilhen khah u hi na. Nanom uva? Hia chu tukal iche thei ta diu, 2027 a hung election boycott ibol nalai diu hi na. Hia chu tukal iche thei ta diu, 2027 a hung election boycott ibol nalai diu hi na. Separate administration imu lou uva ahile, both electing and candidating na. Candidate jong kahi lou ding, voting jong kabol lou ding na. Vote boycott, no voting, no candidating na. No voting, no candidating ibol diu hi na. Hichu the best form of expressing our dissent na, against both state government, central government and our representatives na. Amaho jal a genthei ichan ithoh hi in, i vote nau le Pathen in jong meidil in apet pen ikoi jongle kilom lou hi a. Nanga cheu tin, hiche banner hi alai a hung chen tin. Hilanga khu signature campaign, People's Movement a dinga na, iga bol diu hin tin, hiche masang chun separate kati le non administration nati diu cha. Ready? Nakhut jit dau. Separate! Separate! UT kati le na, LA nati diu cha. UT LA, sorry. Separate kati le na administration, kimel jit dau. Under article kati le na 239A. Melchih uva, English a hi, ana chan chibe chu he tao. 239A, kasei bou. 239A. Khatvei, 239A. Khatvei toh, 239A. Na, under Article 239A. Nati diu cha. Abon le, again, UT kati le, Union Territory, oh, no, LA, Legislative Assembly, oh. Ready? Nakhut tung tao na ready u le. Acha. Okay. Separate! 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 UT! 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 Under Article! Under Article! Under Article! Under Article! Under Article! Under Article! UT! UT! Separate! Yeah, separate! UT! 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 Separate! Okay, tuhin. Lam, in a lhun teng le, ana Google ve la, 239A ipi ham ana he tao. Okay, tuni kijo na tin, la, kimanchah diu he. Rehab center la, rehab center kiam ta um ja na. Vai, mipi te na kigon ta vai. Ai, separate! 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 Under Article! Under Article! Under Article! Under Article! UT! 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 UT!